Swakopmund, podobnie jak Walvis Bay, leży nad Zatoką Wielorybią. Jest bardzo popularną wśród Namibijczyków nadmorską miejscowością wypoczynkową. Działo harpunnicze używane do polowań na wieloryby. Latarnia morska o wysokości 21 metrów. Pomnik upamiętniający stłumienie przez Niemców powstania plemienia Herero w 1904 roku. Muzeum Minerałów. W Swakopmund jest wiele przykładów doskonale zachowanej niemieckiej architektury kolonialnej. To dawny dworzec kolejowy, który został przebudowany na luksusowy hotel. Kościół ewangelicki z 1912 roku. Namib High School. Worm House z 1905 roku. Hohenzollern House wzniesiony w 1906 roku jako luksusowy hotel.